Nawr te, cyfle o'r gydio! Oedd hwnna yn gampus. Crole rhwng yr amddiffynwyr, James Crole! O, mae'n gorffen yn gampus! Mae'n ôl i Crole, cyfleoedd mae'r ergyd gan James Crole, mewn y dawi, disgyn i Crole ar ail! Dim ond James Crole sydd o'i flaen, mae'r bas yn dod o hyd i Crole yn y cwrt cosbi. O, mergyd gan James Crole! Crole yn dal i fynd, ergyd o bellter, James Crole! O, dyna i chi, Crole! O, Blair yma gan Sam Jones, mae wedi rhoi'r meddiad i James Crole. O, Crole yn codi'r mêl yn hyfryd! Meddiad lai gan Noah Daly. James Crole sydd yn y cwrt cosbi. Crole yn canfod y gornel bella. Kirchhoff, pas hir, cyffyrddiad cyntaf gwych, gol gampus gan James Crole. Daly, be ar ôl y gornel, mae'n gyfle fan hyn i Crole i union i'r sgôr. Trinsiad ar croesiad, Crole ar peniad. Bale at yr ochr bell yn edrych am Crole. James Crole, hyfryd, na James Crole. James Crole o ddim yn camsefyll. Crole, torri mewn i cwrt cosbi, fynd i un! A prif sgoriwr Pen-y-bont yn rhoi